คุณผู้ชมคะและเมื่อพูดถึงสงครามรัสเซียยูเครนก็ได้เห็นการจับมือกันเหนียวแน่นนะคะของพันธมิตรชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐยุโรปและอังกฤษโดยอังกฤษก็เป็นประเทศที่ให้ความช่วยเหลือในแง่ของงบประมาณการอาหารเป็นอันดับ2รองจากสหรัฐค่ะซึ่งอังกฤษเองก็เพิ่งจะยกระดับมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียและก็เพิ่งจะได้เห็นภาพของนายกรัฐมนตรีบอริส จอนสันไปพูดคุยและไปฝึกร่วมกับทหารยูเครนที่ขณะนี้กำลังไปฝึกอยู่ในอังกฤษนะคะโดยให้ทหารอังกฤษฝึกเรื่องการรบค่ะ I just want you to know that the people of the United Kingdom support the people of Ukraine and support you in your fight. And I am absolutely convinced that you can win and that you will win. Thank you very much. เสียงของบอริส จอนสันนายกรัฐมนตรีอังกฤษให้กำลังใจยูเครนในวิดีโอที่เผยแพร่โดยทำเนียบนายกรัฐมนตรีอังกฤษจอนสันสวมเครื่องแบบทหารฝึกปาระเบิดและฝึกใช้อาวุธไปพร้อมๆกับทหารยูเครน400นายที่เขาได้พบทหารยูเครนเหล่านี้เข้าไปรับการฝึกโดยทหารอังกฤษตั้งเป้าหมายจะฝึกอบรมทหารยูเครนให้ได้ถึง 10,000 นายนับตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครนจอนสันไปยูเครนและได้พบกับประธานาธิบดีวโลดิมีร์ เซเลนสกี้หลายครั้งเซเลนสกี้ระบุว่าจอนสันเป็นเพื่อนที่สำคัญสำหรับยูเครนและหวังว่าเขาจะไม่หายไปไหนหลังจากลงจากตำแหน่งอังกฤษเป็นประเทศที่ให้การสนับสนุนยูเครนด้านงบประมาณทางทหารเป็นอันดับ2รองจากสหรัฐกระทรวงการต่างประเทศอังกฤษประกาศยกระดับมาตรการลงโทษต่อรัสเซียผ่านเว็บไซต์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าใช้คำสั่งคว่ำบาตรเพิ่มเติมด้วยการห้ามการเดินทางและอายัดทรัพย์สินต่อคนรัสเซียและองค์กรรวม42บุคคลและแห่งลิสทรัสรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษระบุว่าจะเดินหน้ามาตรการคว่ำบาตรอย่างแรงต่อใครก็ตามที่พยายามจะรับรองการบุกยูเครนซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายUK done so far เอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยให้สัมภาษณ์กับรายการทันโลกเรื่องจุดยืนของอังกฤษต่อสงครามในยูเครน Well, it's now 5 months since Russia invaded Ukraine. This was a clear violation of international law and the UN Charter. It's a Russian attack on Ukrainian sovereignty, Ukrainian freedom. And the UK is absolutely clear that we must support these values, these principles on which global stability depends. And that means we're supporting Ukraine in whichever way we can. It's partly military support, partly economic support, and partly humanitarian support. But the Russian side said the longer or the more UK try to support Ukraine, it will even prolong the war. What's your take on this? My take is that that argument is completely illogical. Russia has invaded a sovereign country. It is Russia that has caused the war. It is Russia that is prolonging the war. And to argue that somehow Ukraine or those supporting Ukraine are prolonging the war simply because Ukraine is defending itself is really absurd. But I do think that statement is very revealing for two reasons. First of all, it's another example of Russia trying to spin a narrative of disinformation to distort the truth by talking about what's causing the war. It's Russia that's causing the war. We saw before they said they weren't going to invade Ukraine. They did. They said they weren't going to target civilian infrastructure. They did. So I think we need to recognize that Russia is trying to create its own narrative of what's going on. But the second thing that's important about this argument is that it suggests that Russia wasn't expecting this level of resistance from the Ukrainians, and it wasn't expecting this level of international support for Ukraine. So I think this has been a misjudged campaign by Russia, and it has to stop with Russian withdrawal. What has UK done so far in supporting of Ukraine? Well, as I say, for us, very fundamental principles of international law and peace are at stake here, and Russia has violated them. So we're supporting Ukraine in a number of different ways. You mentioned military support, and we've already given about £2.5 billion worth of military assistance. We've given about £1.5 billion worth of economic and humanitarian assistance to deal with the massive humanitarian impact of this. To give you an example, 5 million Ukrainians have left Ukraine now. There are around 8 million Ukrainians displaced inside.
huge civilian damage. So there's going to be a massive reconstruction effort as well. I think the latest estimate is it will cost about $750 billion, and so the UK will contribute to that. We're also working internationally to put pressure on Russia to withdraw, because fundamentally that is the only way that stability will return to Ukraine. There is not a situation that we can see Ukrainian people accepting Russian troops. It's just not going to happen. So we are working to increase the cost to Russia of the war through sanctions. We've announced some more just this week, but also working with the international community to put pressure on Russia to withdraw, including through the UN and other international organizations. What's the British people's sentiment regarding the war? Well, I think there is a very high degree of consensus among the British people that Russia's actions are completely unacceptable, and there's a high level of support for the support that the UK government is providing to the government of Ukraine and the condemnation of Russia's actions. And you can see this level of popular support in many different ways. So the Premier League had all sorts of gestures of solidarity with Ukraine in March during their matches. We had a big fundraising campaign in the UK organised by our Disasters and Emergencies Committee. That was in March, and they raised more money than any other online campaign has ever raised in the course of 1 week. We've also got lots of other activities, concerts in solidarity with Ukraine. So I think the support of the British people for the people of Ukraine couldn't be clearer. EU at this very juncture is facing very difficult situation regarding energy crisis because it's imported lots of oil and gas from Russia. What's the take from UK? Because the UK is no longer part of EU, but what's your take on the crisis in Europe at the moment? Well, I think this is the product of the dependence of many countries on oil and gas exports from Russia. So we are absolutely clear in the UK. We have a fairly diverse range of sources for our oil and gas, and we're not dependent on Russia. But actually, everybody needs to diversify and to reduce that dependence. And I think the measures announced by the EU this week are evidence of that. People do not see Russia as a trustworthy partner, let alone a trustworthy source of oil and gas. We cannot be remitting funds to the Russian government in order which they will use to finance their war. So I think the EU policy is absolutely in line with what's happening in the UK in terms of looking to other sources of oil and gas, energy, but also not trusting Russia. โดยสหภาพยุโรปก็ประกาศลดการนำเข้าก๊าซและน้ำมันจากรัสเซียนะคะและมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียก็เกิดขึ้นเป็นรอบที่ 6 แล้วค่ะวาทะจากข่าววันนี้มาจากที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของอังกฤษค่ะเซอร์สตีเฟนเลิฟกรอฟที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติอังกฤษระบุว่าชาติตะวันตกเสี่ยงเข้าสู่สงครามนิวเคลียร์เนื่องจากหารือกับจีนและรัสเซียไม่มากพอจนอาจจะนำไปสู่การประเมินสถานการณ์คลาดเคลื่อนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติอังกฤษให้ความเห็นเรื่องนี้ก่อนที่ผู้นำสหรัฐและผู้นำจีนจะหารือกันผ่านทางโทรศัพท์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมช่องไทย PBS และรายการทันโลกกับที่นี่ไทย PBS นะคะอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารจากเราค่ะ